Make una tell Yul Edochie, my people, say make e no pull body o. Hey! Queen May birthday is going to be a shutdown. Make una tell am say make e no pull body at all at all. Because this birthday party, my people, and everything wey go happen to celebrate Queen May, my people, e go shock am. Una know say Queen May no kukuma dey make too much noise. But make Yul Edochie, make e know say Queen May is about to do what she's known for. She's a shocker, and a lot, my people, is already going on underground. Just to celebrate the Queen's birthday, my people, no be small thing o. No be small thing. In fact, we dey even hear gist say even Yul Edochie himself, in fact, he too, una know na say he dey like distraction. Anytime wey we see say Queen May wan trend like this, he will also cook up something. Say Yul Edochie too is already planning something wey be say he too go post on that day, just to distract people away from Queen May's birthday. But make una tell am say we already have a shock for him, say e no go work. Because the kind preparations wey don already dey go down, my people, for Queen May no be small thing. All her fans dem, my people, dem don already dey plan am. No be joke o, my people. No be joke. This thing is a serious matter. Dem don already dey plan am, my people, say they are going to do a lot on that day. No wonder even Danielle herself don already send message o give her grandpapa, my people, say make e tell his son Yul Edochie, say make e comot body o. If he has any evil agenda, say it will not work o. Say because all security measures is going to be taken on that day. Because everybody knows say this guy, e no dey like good thing. When he see say Queen May is about to shine like this, or maybe when he see say Queen May like this just dey enjoy herself, don dey shine like this, before una know am, this guy go carry him bad belle come like this, like this. No wonder they themselves, dem no dey lose guard. Una dey see am, dem too, dem no lose guard. Even Danielle already has a lot of plans for her mom, my people. They want to surprise her big time, according to all the gist wey we dey hear, my people. All Danielle friends dem, all of them don even dey send message, my people. Dey congratulate Queen May. Even Queen May's son, Kyle, my people, everybody don already dey prepare for Queen May's birthday. Even her son, everybody, dem don already dey talk am. Say this birthday is going to be a very lovely one, my people. All of them like this, dem just dey talk about this birthday, my people, according to this gist wey be say we dey hear. In fact, a lot of people don even dey send this message. Say, in fact, even they themselves, they are feeling it. That this birthday is going to be a shutdown, my people. Even me sef, I no even know. The thing come dey sweet me. Like say maybe, like say something wan happen for this country, my people. Because of how Queen May is, my people, she's a very lovely woman. No wonder everybody is feeling the same energy. A lot of donation is already going on, my people. That is why Danielle does not want any evil plan from Yul Edochie. Una know say Yul Edochie normal, normal. He and Juju Ekwensu, anytime they see this kind of good news like this, they will want to see whether dem too, dem fit partake in it. Make dem also use the opportunity to shine. But make una know say it is going to be a shutdown, because Queen May, she's a queen of trend, my people. She dey trend no be here. This woman talk and do anything. This woman dey there. Una know how many people say dem don already dey ask Queen May, say, how can we help? Say, what does she need? What are the things she needs for the celebration of her birthday and her, you know, and her foundation? A lot of things. In fact, all this video of Queen May's foundation, wey be say all her fan page dem dey post. In fact, you can see how people were praying for that woman. Say in this economy, wey be say things dey a bit hard, still able to give out to the people. Say this woman is too much. Say in fact, chai, no wonder things, my people, dey go well for this woman. No wonder, because even she herself, she has already paid the price. Any little thing wey she get, she try as much as possible to give back. Even when she started this her Shop Queen May brand, una see say when she got to her affair, she still gave people, she still did give away with her eyelashes and everything, because she know say in this life, when you are progressing, also give out a bit. Una dey see, that is why this woman, my people, keeps winning, because givers never lack, according to wetin Bible talk. So this woman, my people, she can never lack. And this is part of what is bringing people to her. All these rich, rich women wey we see, una see say small thing like this, dem dey support her. Na because say dem don see say the woman too, she sef, she supports people. Person wey be say she too, she's a support system to other people. Make una tell me, why would people not support the person? They will definitely support her because she herself, she helps people, she give out and everything. No wonder her birthday, the thing just dey sweet everybody for body, my people. Me sef, I come dey wonder, ah ah, this is not the first time Queen May is celebrating birthday. But how come this one, my people, is just doing me somehow, my people, for body? E just dey sweet me for body, my people. Bad belle wan kpai enemies dem. All Queen May enemies dem, bad belle wan kpai dem. Jolly, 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 my body just dey sweet me. Una go know say this woman, her aura, no be small thing. She's a good person. Make una forget all these lies wey be say all those jobless efulefu dey lie up and down for all those their fan page dem. If they themselves, they wish that their juju Ekwensu can be like Queen May, wey be say everybody love and everything. They wish that Juju Austin is like Queen May. But una know now, original is original, photocopy is photocopy. She can never ever be like Queen May because she's a photocopy. And person wey dey photocopy, you have to strive hard if you really want to be close to the original, because you can never be the original. You will only be close. They go just say, ah, this person wan resemble, wan resemble. That's the only thing. They only say you want to resemble, but you can never be like the original. So they wish that Juju Austin too is also making them proud. Wey be say Queen May dey make us proud like this, they wish it as well. But una know now, e no fit happen. It can never happen because she does not have anything to offer. If una check her well, if una go and check everything she has been doing right from day one, she has not done anything meaningful apart from her Asabawood movies. She does not have anything she's doing apart from snatching people's husband, looking for where money dey, make she go there, go cause problem, my people. That's the only thing she has been known for. So even if she say, okay, I will say, let her also try as much as possible to also want to come and celebrate her birthday, make the thing, let it be record breaking and everything, na lie. How many people dey support her? Anybody wey una see dey support Juju Austin, make una know say they are all evil supporters. Because the people that are supporting her, do they pray that such thing should happen to their sister? Or all those old old women wey say that they support Juju Ekwensu, shey they pray say make their pikin marry, make another woman come after some years, come snatch the man comot? Do they pray for it? So una know say our people, they are always two side, they are always two face. They are always somehow. They go see truth like this, they no go ever ever wan talk am. As if say if Queen May was their sister, as if say they will accept it, that make their sister, all her sweat, make one woman just come carry everything. Will they accept it? That is why all these people, at times, I just laugh at them, because deep down, everybody knows that these people cannot do it. Any hate you see on Queen May, any hate wey we say we dey see on Queen May, make una know say they are just doing it because of jealousy, because they've seen that this woman is far, far beyond them. So they don't have any other thing than to hate on the woman. That's just it. They cannot be like her. That is just it and nothing more. They cannot just be like the woman, and e dey pain them. Abeg, my beautiful people, if you never subscribe to this channel, please kindly subscribe, like and share this video, and please follow me on Facebook as Blessings Talk Blog. Thank you so much for watching.